dydd i ddwyfol oer y nefol wlad, croesawiad sydd. Fe ganodd sêr er bore'r byd, sef holl angylion Duw ynghyd. Fe ganodd y proffwyd i gyd, heb fod yn gau. A pham na chanwn ninnau'n un, am gael Jehofa mawr ei hun. Mewn dull fel dyn ac ar ein llun, i'n gwir wellhau. O ryfedd rad y cariad cu, a ddarfu ddwyn i'n plith y meddyg Iesu mad, Samariad mwyn. Gadawodd orsedd nefol wlad, ei wyllys oedd er ein llesad. I lawr y daeth o lys ei dad, i'n hisel dir. O natur les cymerodd ran, bu iddo mostwng ym mhob man. Mewn beudy'n wael, mewn byd yn wan, bu'n bod yn wir. Ond er ei waelder ar y llawr, mae'n fawr ei fodd, mae pob trysor a'i tan ei sel, goruchel rodd. Mae'n holl gyfoethog enwog un, yn gadarn dŵr i gadw dyn. Mae pob cyflawnder ynddo'i hun i addau had. Mae'n fywyd mae'n rwan i ail-fyw, mae'n feddyg llon i'r fron sy'n friw. Gwisg lawn i'r noeth a chyfan yw, a chyfiawnhad. Wel, Robert Davies yw awdur y garol Deffrown, Deffrown, a Rown Fawr Had cyn toriad dydd. Neu Bardd Nantglyn yr oedd fe i enw barddol. A fel mae'r enw bardd yn awgrymu, un o Sir Ddinbych oedd e. Yym, ardal lle oedd 'na lawer o feirdd yn mynd ati i lunio carolau plygen yn y bedwaredd ganrif ar bymtheg a, a Bardd Nantglyn yn eu plith nhw. Nawr, roedd y carolau plygen yn, yn wreiddiol yn cael eu canu yn gynnar ar fore Nadolig, yym, cyn, cyn toriad gwawr i gweud y gwir, ynde? Fel mae'r fel mae'r um, cwpled cyntaf yn awgrymu, deffrown, deffrown a rhown fawr had cyn toriad dydd, ynde? Dyna ystyr y gair plygen, caniad y ceiliog, ynde? Um, a, a wedyn mae'r ma ma pennill yma, fel sy'n mor aml yn wir eto am y, am y carolau plygen, yn taro'r nodyn yma o fawl a llawenydd oherwydd geni air y nef yn dod i'n plith ni, felly, yndyfe, yr un sydd yn berchen neu'n etifedd y nefoedd i gyd yn dod i'n i'n plith ni. Um, eto, fel y carolau plygen yn gyffredinol, yn llawn odli, a mae hynny hefyd yn ychwanegu rhywsut at y llawenydd, ynde? Hynny yw, deffrown, deffrown, a rown farhad cyn toriad dydd. 'Y chi'n clywed yr odli 'na 'ma nawr yn creu rhyw gyffro rywsut fod y air y nef wedi dod i'n plith ni. Ac yna mae'r mae pennill yn mynd mlaen i sôn, wel, fe ganodd sêr y bore, hynny yw, ar ddechrau greadigaeth fel petai, a mae hynny yn cyfeirio at rhywbeth yn Llyfr Job sy'n cyfeirio at, at yr angylion yn, yn canu yn nechrau creu'r byd fel petai. Ac yna fe ganodd y proffwydi i gyd um, bod y Crist yma'n mynd i ddod. Wel, os felly, os canodd yr angylion y bore nefol, os canodd y proffwydi, wel, dyna ddylen ni wneud nawr. A pham na chanwn ninne nawr? Oherwydd bod y Jehofa mawr, y Duw mawr, wedi dod lawr fel dyn i'n plith ni. Mae diwedd y pennill gyntaf, Garol, wedi bod yn sôn bod Crist wedi dod i'n gwir wellhau. A beth mae'n wneud yn y pennill nesaf nawr yw datblygu ar hynny, bod e wedi dod o'i gariad rhad, o'i gariad cu nawr, i'n plith fel meddyg. Ynde? Wel, yr, yr Iesu mad yma, mad yn fyna yn golygu rhywun, rhywun da, rhywun hyfryd. A, a mae wedi dod fel Samariad mwyn. Cyfeiriad fyna, wrth gwrs, at ddameg Crist ei hunan am y Samariad yma oedd wedi rhwymo clwyfer dyn yma oedd wedi cael ymosod arno fe. Ynde? A mae Crist fel y Samariad nawr yn dod i'n plith ni. Yr un dieithr mewn un ffordd, ynde? Fel oedd y Samariad, ond yn dod ato ni i'n yn, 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 yn yn llesgedd ni, er ein lleshad ni. A mae wedi dod lawr o lys i dad nefol, o'r, o, o gyfoeth y nefoedd fel petai, i, i wedi dod lawr i'n hisel dir ni, a wedi cymryd ein natur llesg ni. A, a mae, mae hwnna yn adleisio Philipia 2. A mewn gwirionedd, mae eisoes wedi adleisio Philipia 2 ar ddiwedd y pennill cyntaf, lle mae'n sôn bod Crist wedi dod mewn dull fel dyn ac ar ein llun. Oherwydd mae, um, mae Philipia 2 yn dweud fod e wedi, cael, wedi gael mewn dull fel dyn ac wedi iddo rostwng ei hun, a dyna gawn ni fan hyn, bydd o ymostwng ym mhob man. A hynny wedi dod mewn, i feidi gwael, i fyd yn, yn wan, a'r un yna wedi, sydd wedi dod ato ni, ar ein llun ni, er mwyn iddyn, i ni wedyn cael mynd ar ei lun e. A dyna gogoniant y peth, y byddwn ni rhyw ddwrnod, hynny yw, byddwn ni uh, yn cael ei weld e, a fe fyddwn ni'n debyg iddo fe. Wel, does dim byd mwy rhyfeddol yn un agos na. Mae Barn Nantglyn wedi sôn am yr un sydd wedi dod i'n plith ni fel meddyg, a wedi dod ar yn llun ni fel, fel rhywun nawr sydd yn llesg ac yn wan ac yn dlawd. Uh, ond yn y pennill uh, ola yma nawr, mae'r gair ond ynddo fe. Ond er i gweilder ar y llawr. Pwy yw e? Wel, mae mewn gwirionedd yn un mawr, yn mawr i fodd, yn mawr i berson, yn mawr i, i gyfoeth. Ynde? A mae'r pennill yma nawr yn pentyrru, mewn gwirionedd, disgrifiadau o'r un cyfoethog yma. Ynde? Uh, mae pob drysorau dan ei sêl, mae pob, hynny yw, mae, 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 mae dan ei sêl yna dan ei awdurdod, felly. Um, Mae, mae e'n rhywun oruchel, ynde? Mae'n holl gyfoethog, mae'n enwog, mae'n gadarn dŵr, ynde? Um, a chi'n clywed eto fyna, yndych chi, yr, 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 um, y cydseiniad mae nawr yn gyrru'r neges yna, yn gadarn dŵr i gadw dyn. Mae yna sicrwydd yn yr hyn sy'n cael ei ddweud fan hyn. Mae pob cyflawnder yn hwn. Um, Mae'n fywyd i'r ma i Meiron, mae'n feddyg llon, um, a mae'n gwisg i'r noeth. A mae'r ma delwedd ar y diwedd, nawr, mae'n wisg i'r noeth, mae'n wisg sydd yn gyfan. Hynny yw, does yna ddim rhwyg ynddo fe, mae'n mae, mae un darn felly ynddo fe, ac yn gadarn oherwydd hynny. A, a mae'n gyfiawnhad ac ni'n cael ein atgoffa fyna yndyn ni o, o emyn ei, ei wisgo ei gyfiawnder yn hardd ger bron y Tad. A dyna'r rhyfeddod sydd yn dod i ni nawr trwy'r un sydd wedi dod wrth yn hochr ni i'n hisel dir er mwyn yn cyfodi ni a'n cyfiawnhau ni. Aethon i'r fron sy'n friw, Gwisg lawn i'r noeth a chyfan.